Kwani buna enyomba eye ninyore ebesa. Ng'ai gokwana? Eh? Eh? Oni. Ya, Mpaka kwa kwa slippers ne chiane siku hizi. ya. Eh. Hmm? Ondande. Hmm? Ya nomanyete ng'a lakini ya obogima bwandundokire. Eh. Lakini ya noroche ng'a obogima buna bwarundokire ya. Egwateba oni. Iswali ngokobori niga. Eh? Nyomba ere iga. Eh? Lakini aye emechando obwate naro ere iga tiga ntigane koma. Ntebi inga bono ng'ere esa. Yande ya ng'ai okorwa. Ah! Gose ne osiesie nere twarenge nere iga town, osiesie oyio nere yambekire aria yambekire, noche ongoreire eki are kongorera. Abana bacha enda iga. Osiesi ki? Eh, osiesie oyo osiesie, osiesie o town osiesie. Tomanyeti osiesie? Toramanya? Osiesi ororio. Bono aye totwara gwasi gwasi. Ya lakini tienda yakoboria ondanda, ondanda ya bono ng'aki bono siku siku hizi omanyete orogendo rwago ndori ruya. Tari ng'a ndori ruya. Tori mu siku hizi ya otagete ko gwachakire kogenda obong'encho gete. Yes! Egekuta ring'a ng'angete buna ekemaene. Oroche? Ege bono nekero omonto achakire konyora na abanto abanene. Banto ki abanene? Chini short ma nche nche ndoche inga omonto omong'ao. Mm. Ee ntebie emechando yago nabo ndanyore ngokonya. Ah tata gaki bono omanyete omo- omo- omokungu oyo nareta komoyika iga, Ee. tindamorora amatuko atato amagima. Ee. Bono yaye enchara yandire. Ee. Nchara endiete akorwa mambia tiga ngotebe ng'a nonya na enyomba eye iga kende nkiyo enyomba. Mm. Bono omanyete. Yaani bono nchandegete, ya obogima ya bontiachokerete. Naki eke ngocha nateba ng'a thinking eh, sub ya one and two, one plus one, kwanyora simple eh, omonto ochire emiaka etato kwani ime mwabo achiete eh, gose iga achiete mabu gwakire check up eh, Check up yake. ng'a ng'aki oroche no siku hizi noigwete ng'a power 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 nero power. So oria omanyete ekero omonto achire mpaka amatuko Eh, atato. estima nere aa, estima nere aa tata korwa Aye aye omonyene eh, einchini ekero ogokora iga, gwakora iga oigwete einchini yago oigwete ntisti ere, ntisti bini wima. Engine yaye mbuya ere, kwani kwani ninki Bono amatuko kwani ninki ng'aki omineti? amatuko atato bono akoenda, amatuko atato onsi. Omanyete ekero engine yago ekoenda iga engine, eh, engine boria egotacha amaguta korwa kona Nairobi iga obegete amaguta etanki full charge, amaguta aywo tari ng'a naye okobeka nere okobeka full charge abegete etanki. Alafu egari okwayetacha proper, oroche Nairobi iga Nyasaye tori korora noe pump, Nyasaye amatuko atato tagoika atarairana, lakini ase oria maete ng'a ng'aki amang'ana are, nabo na inche rende nabo na inche. Bono igo yaye gwachaka konda. Eh, in short, ning'erebete ekiya gocha giakorekana, mpaka akaenda amatuko atato. Igo nomaete ase are. Igo nkorigeria omo omokoro Eh, koratiga, igo nomaete ase are. omo omonyagitari nare maete. Kemunto. Aye omonyagitari. Eh, eh, kemunto nomaete ase are. Nkamanya Tiga, aria. tinya konte, bono omonyagitari igo ndwarete. Bono tiga nkobore riswali. Eh. Ya omanyete, omanyete ya naye. Ningosigete Tiga gokina, tata, tiga ningosigete. gokina ya, tiga gokina masumberera. Ningosigete. Kinango, kinango go- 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 koigateire. Obwate Bora tiga- content. Tiga ndarakoboria. Ya, ebinto ngogotebi, buna nkoraragosemia. Ngocha ore gwasebu. Eh, bionsi. Eh? Gose bworo gose oko- gose ogwedit kwanyora ng'a ati kwa export kere gento. Mpaka ngo download nabi nabibeka nabitiga nese bire. Eh? Eh. Igo ngo igo igo ngwedit ore kabisa buya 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 buya. Bono okombori gose kemonto namorora ase bono narenge ne chiosiesi ngaika omonto are gotoka. Eh? Ase narenge nabakubwa. Ani abaisi ba rero timanyete nki mwabeire mara igo mogoteba ng'a ati ng'a ng'a ati bono twagotire nto. Eh, riswali nkobori neri. Aye buna ogompima bori iga, ete inche bono iga mfuru charge. Furu furu bono iga inche buna nde iga ngangari. Buna ondoche iga bono aye manya inche ni uweso, power yonsi. Bono aye buna ompime iga ondingori iga buna orampime, aye noroche ng'a naetire. Gwaetire ki? Go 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 bring. Bonsi bonsi iga. Go bring kere ki eke? Aye buna ondoche iga ogompima oroche iga bori iga naetire amatemo aywo bono ninde ang'e iga ndete. Ah, eh, ya aye nomosacha omanyete, omanyete bono igo gwaikire 20 years. Mbeka ngo straight. Tata. Eh, eh, 20 obwate gose ng'ina akoiborete. No, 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 no. Aye. Bono tiga ndakobori, tiga ndakobori. Ase ogoetania koria kwaetanirie, onye nomosubati, yagaki takoreta akaiga, nachandekire, You see? ya nachandekire. Eki namaete inche matuko onsi, na rero na mambia ende nabambeka tore amo, Eh. ngoteba tata mbwate aye nomwoge mpaka. Yes! Yes! Tata mbwate. Aya ningosigete aye naende aye naende omanye onga momura ominto. Eh. Rero togosanga obongo. Eh. Eh, aye aye omanyete bono aye ogomocheti kong'icherera. Eh, Eh. ntomanyete ekero Like kori- father like son. Yes, like father like mother. Kwanyorire eh eh. Eh. Obe nsani, nsani. Neba. Bono igwa. Kwanyorire kwanyorire omonto orarete oroche. Kei, kei. Okagerete ekenyoro eke ngocha natara mbose egasi yao sankore. Eh. Ende omonto ng'anyorete eraundi Ya eye. yareta ya. Abaigwa, eh, ninkomaete tari ng'a tinkomaeti, tabia obwate ninyemaete, ake ekero gagocha tafadhali tosikane. Kai. Bono igo. Eh eh. What like father? Like son. Leta leta ya. Yes. Leta. Like mother. Like daughter. Iko. Yes. Kai ndo jara lakini nosomete ya. Ya nosomete omoishe ya high school. Ya school fees ya nete yete ya. I think ogotoma change. I think ogotoma change kuru school. Ne twakaneti nyuma etwakaneti. Bono igwa. Na kanete school kwani nki osomete. Ng'ogosomete ng'a like daughter like mother like daughter. Yes. Like grand Mabo mabo girandi ya tokira abwo ase Bono egesongo. igwa. Gose kira Bono gosomete. tiga nkwerese. Ona aye bono omanyete onye kwa aye bono in short onye gwantebirie ng'a onye inche bono nkoburing'inde pi. Eh eh. Yatia nakobori. Chirumu irenge chire nyomba. Kadhaa. Eh? Kadhaa. Chirumu 10. Eh. Nkoe yage eyemo. Eh. Eh, mokorana na omokungu oyo gochia rinche ntari koigwa binto binde mogokora. Eh? Gose bono. Gose ne gose gose ne enyomba yago go- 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 okwagacha gochia roche maate. Tari ng'a nkwagache gochia roche maate. Eh. Bono nomaete bono eye bono ngochaka ere koba eteritori yane. Aye bono omanyete ekero kwarenge omojunia, eh, mpaka sokoro agacha aka- aka- akaenda nere ase achiete, okaanda oba taibo? Taibo? Ee gaki gwaitabi gwaitabire. Bono na inche ase naikeire bono iga, ndete koanda oba, ofa. Nomanyete okoanda ofa ninki? Check in and check out, bono aye ogo check out, inche nsoe, noigwete? In short, noche noe ki oyo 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 kwareta egechepsi kia omonto, eh? Nonya nere bado inche tomaeti inche strong, ere nabo okonya komotiga, aye bono eki ntagete okore neke. In short, nonya naye noroche ng'a amatuko agaikire kwagotire, ti tinkoba mobe tinkoba mobe ng'a mbe mobe ngotugute igo, omanyete ninkwanchete. Bono eki ndete nkore iga noroche maate aria ase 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 eku eku ekasini yare korara iga aria ase nakabekire akagomori karia kane iga enchera gete, ntagete ngosetio. Inche bono nsoi eh, lakini oigwete, ndete omwana eh, omoiseke omototo eh, omoriambezi eh, eh, omoriengsi eh, ntumbe emabo eh, na eh, kemunto kemunto akwo nache ogosemi, tata tata. Nabo okomobeka. Tiga nkobori. Erio eh eh riswali Iga epoint yago okobwate ng'a ati nsoke korwa nyomba mwane ng'ende. Bono iga ebi bionsi na nimete ng'a nomuogo ore eh you Mm-mm. you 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 Koratiga. you cap Eh eh, goiti nokoganya goiti tari kiro. Otagete ng'ende. Bono bono ekero nkoanda ofa iga igoeta okoanda ofa ninki igo in short oboremo hakuna haja ong'e enusu esori yaye norang'e go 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 koenda orang'e koenda. Oboremo aye ntigere bwensi. Nabo nkwando. Kwaigure? Omokungu ogotaka nabo okoira agosinya, nere bado inche strong. Nkwando nabo akobera ere anya koragera. Omanyete nimbwate amabera amange. Ngochia korigereria iga narora buna twasumbokire korwa ekero tore abake, naigwa obororo. Igo bono, tobase oboamo, naende ase buna buna ore tata, naende buna nagosika, ningosigete, ningosigete. Igo ngese twakora. Kende nkere agwateba gento nkeiyo. Ondande. Mm. Ondande. Gento nkero. Oratiga. Eh. Koraikaransa. Abwe gwakwana turwa ase amasikani gose gwakwana gonchaete. Bono mpaka ekero narenge iga aria na OCPD twensi amang'ana Ora ntwe iga. twabanga. Kora iga ya. Ntagete ntakera na ntakera biashara. Gwakwana amang'ana oboremo. Eh. Otagete ngwatere. Tari ong'atere, bono ong'atere ng'ana naki? Kwani abana mbarenge obwate obwate? Aywo ayuyu, aywo aywo confusion, aywo no! Omwana noyomo obwate egento ogokora na eke simple, okoenda obere maate aria ase ngochia gokobeka, obere oo, oendererete kogania. Intwe mwane. Mwako nende ng'aki akoa mwako? Riswali nakoboria simple. Koratiga enyomba ng'agachete ntwo. Aka. Bono gaki tiga mborerie ekemanene kia Nyasaye. My friend, aya. You hand off. Ya. Hand off. Ya. Eh? Ndire ring'ana enchara ki nakorageire, Hand off. ora tinkoragereria, yaani to tinkoragereria. Bono tiga nkoborie. Ah ah! Bono iga are Igwa! Bono ekero Igwa ntegerere! Ekero ngokoeresa. Listen to your dad. Ntaka tontegerere pi. Gwantegereire? Mato tata gaki mbwate aya aya. Tintageti ochake kondetera obochinga na obonyoko. Noigwete? Eh? Eh? Noigwete? Eh? Ya, Nome- kogwata buna enda. Nomete nkai naru. Nkogwata buna enda. Nomanyete Inche- ng'o- ng'o nare inche- gokwana nere? Inche tindi gotorereti bochinga bw'abaisia buna aye. OCS. Ya. Nomanyete OCS ning'o? Abaisia ekenyoro iga iga inche ya inche inche bagoteba ng'a tikebenchegere tomocha komochiesera. OCPD. Please. Nomanyete OCPD ning'o? Don't joke with me. Eh? Ati ochake gontebia ng'a tindi bwone. Oh. Ona, who are you to me? OG. You are just a thing. OG. Noigwete? G. Wewe. Igwa tata ningosigete nere buna nagosikire. Oh No, no, ng'aki nagotebirie iga. otagete. Eh, ng'aki otagete. Bono ndoche ngoetana tore naye. Eh, ng'aki otagete. Ndoche ngoetana tore naye. Sawa, bono igwa. No. Enyomba. Gese na eh tiga ere ere timi meti imbwate enkoro engiya, enkoro naetwe engiya. Nyomba tindi ogoseri, nyomba ebere. Lakini oboremo pi. In short bono noe naye, bono noe naye tiga torenge oboremo nki okorera. Akora tiga, tiga ndakoborie. Eh. Oboremo chibesa irenga kwaakanete, nirenga kwang'akanire bono ogochi gochi gokora ekwende ogochi koboira. The Bible says. Hmm? The Bible says. The Bible says narusi. Chinyasore chiagotigire yagocha ko ya lakini noche tuki obwate ocha kontebe ng'a the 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 Bible says. Nonyigwe ntagete ntegerere. Tongechi. Motwe one tori muya. Abanto nairire riraba nabange. Omoiborio. Ntwamererani naye. Eh, nabo to. Naende twamererani naye mono. Eh, eh. Gese nomaete OCS ninki? Nachire igo bono buna nagoteba igo nachire. Gese nomaete. Ondande. Ogoteba ng'a omoibori omuoge iga agotigera omwana oye obonda. Ondande. Sawa? Nachire. Ondande. Nomaete OCS ning'o? Nachire. Igo bono noborimo mwacha mwagenda mogambe moche kong'ura oborimo. Inche nang'o? Don't try that at home. Inche nang'o? Yanga okenyeri chisese chikoripia omobere chitakobeketi chumbi. Pigo sake. We. Nachire. Slippers chiane ogokora ochibeke mama. We. Asante. We. Igo noigwete. We. Igo eh noigwete. We. Nachire. Ke. Hi. Ah, ya, ya. Iga akorera ebwenerete koba buna naigoro iga. That is my house. Ndete abanto bane bamenye. Nigwe. Igo igo nako omotu bokonyuoma ya ya. Turus. Aya anaganto anaga you are entonyi. Yes. You are entonyi. Ana entonyi. Yes. Okwaka paka you don't know. Turus. Okwaka paka otonye. Ya. We us- Bera rende isikabu. Don't try that at home. Bera abu. Manya ng'ati aba amache ayare riko iga buya. Ura- Igo obokima toragere. Bono abwo nagotigeire naye enyomba eye nere nagotigeire. Inde amang'ana okoruga nagotigeire. Bono onye gwaseirie omokungu ng'aki otagete, nachire naende bono abwo nachiereranie. Bono ng'aki otagete? Kei. Lakini eki nagotebia iga oboremo okoruga naye kwaigure? Ai! Kwa abanto ngokonerwa bare tata. Koyere igo nkoneire. Aba omino nonya ochie yaya egesaku ekebe pi! Apana nangire tindati gokorora igaa bono. Igaa korwa rero nkobeke ekefunguo nabeke ebiburi bi nkobeke ebiburi bitato natara na ekefu togosoa nyomba eye nakanire yaa mwagoancha kwang'orokire mapema. Kai! Yes, Mister Orurare aka Man Like Morore Motige aka Kebenchegere abanto baminto igo tokobatebia iga Gusii Nation TV nero yoka echannel ekobaa amaseko korwa maambia mpaka mogoroba. Gaki abanto baminto egento nare kobasaba mwensi pi bata egento gekorwa ng'a subscribe eh sub eh sa sub subscription iga abwo aye bata egento gekebariri iga abwo gaki tokonye toike 30,000 subscribers tabatari ase ogwancha kwabo gaki gaki aye omuya aye oria ogoseka tiga koraseka ere korabata korabata kwabatire thank you na asante.